Ini ki deiñ u da thung ini da yoh pynpra waroh da yoh phut. Da em na ka jingsdang yong ki pulit Assam wow siat ya ki bru yong ka Meghalaya. Kini ki area da ki phaw akar kat kawa Charbil da sdang ki wow pynyoo bor da kawa siat ki da ki voiture. Bad ki pulit yong ka Assam le da pyrchang ki ha kawa u siat ya ka suloi chajrong u pynteng u paidbah, hynrei u paidbah da ka mynsiem kawa chlur, ym em kynran deinu, da die pyndep u phut ya kini ki deiñ. Ka lo man le, ka man ko success i. Le yoh u phut i deiñ waroh, sa so pynpra ini ka yung eh. Tai ki pulit Assam kamjooh Karbi. Hei ta yung tin, hei ta surok chapoh. Pyrchang ki pynyoo bor hynrei ka jingchlur yong paidbah man ko jop. Hawa ki da hap ki kynran dien. Ki deiñ ki hap bah thung ko. Tang deiñ lam ye de. Tu da sdang ki da ka tear gas yo. Biang, biang, tear gas yo. Da sdang ki pulit Assam yo. Sa watur lem ka tu doh, sa watur. Ya, ya, buruang tu pra ka tu. Da wan lang ki pulit. Beh ki stai. Beh ki stai, beh ki stai. Beh ki stai, beh ki stai. Beh ki stai, beh ki stai. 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 Beh ki bhai. Beh ki bhai. Beh ki bhai. Beh tu paidbah u bhoi. Beh paidbah u bhoi. Beh paidbah u bhoi. Klam para pulit phi de boi bek ki. La, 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 hapoh zero point bai. Kan bu jur ke rak boi ke, em ke tham jur ni.